Earthships ass een transnationale Projet, wou 8 verschidde Regiounen matwierken. Dat heescht, zesumme kucke mir, fir authentesch Erliefnisser ze kreéieren, wou d'Leit en direkte Kontakt mat de lokalen Awunner kréien, wou se authentesch Offere kënne buchen, dat sech alles ronderëm d'Nohaltegkeet dréint, wou déi verschidde Sënner aktivéiert ginn. Mir ginn zum Beispill am Kader vum Brennerei-Tour besichtege mer deen een oder anere Brenner, wou d'Leit sur place Erklärunge kréien, ween ass, wie stécht hannert dem Familljebetrib, wat gëtt eigentlech gebrannt, wat ass d'Herkunft vum Brennen an natierlech gehéiert do natierlech och eng Degustatioun mat dozou, wou d'Leit natierlech sur place kënne schmaachen a wou d'Leit den direkten Echange mat de lokalen Acteure sur place och hunn. Dat zweet Beispill ass zu Useldeng op der Buerg, wou sech alles ronderëm d'Dolla Matti dréint. D'Dolla Matti ass e wichtege Personnage vun Useldeng, eng Fra, déi viru laanger Zäit ausgewandert ass an Amerika a sech selwer eemol d'Versprieche gemeet huet, dat se d'Useldenger Buerg eemol selwer géing kafen. Dëst Verspriechen huet se sech dunn zu engem spéideren Zäitpunkt och agehal, och gemaach. Ma wärend dëser Visitt, wéi gesot, léieren d'Leit d'Dolla Matti kennen. Si léieren alles iwwer d'Dolla Matti, si léieren alles iwwer hir Vergaangenheet an hu sur place och d'Méiglechkeet, fir si wierklech kennenzeléieren.